Kata Dibata si jadi renungen bas pagi-pagi enda, tanggal berapa? 20. 20 Desember 2022. Ibuat i bas surat Markus 1 ayat 35 seh 39. Bagenda kata Dibata. Yesus ngajar i Galilea. Pepagina erpagi-pagi si lampas, ope denga terang wari, keke Yesus, lawes Ia ku ingan si melenget, i je Ia ertoto. Tapi Simon ras teman-temanna lawes ndarami Ia. Kenca jumpa nina man Yesus, "Kerina kalak ndarami Kam." Erjabap Yesus, "Kita arus berkat ku kuta-kuta si deban i taneh Galilea enda, gelah i je pe Kuberitaken ka Berita Si Meriah, sebab guna si e kap maka Aku reh." E maka isiari Yesus kerina kuta-kuta i Galilea, ngajar Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi, janah ipelawesNa setan-setan. Seh jenda. Ya, jadi surat Injil Markus enda pe sada bagin si nuriken kerna perdalanen pelayanen Yesus rikut pengidah Markus. Kai si idahna, enda me isuratkenna. Tentu sue ras talenta kebeluhen Markus. Nah, i bas perikop enda sada bagin i bas erpagi-pagi, ntah pe sada kegiatan durasi sada wari, dimulai i bas pagi-pagi si lampas. Nah, jadi i bas pagi-pagi si lampas, katakenna jenda ndai, ope denga terang, maka Yesus keke, ntah pe medak. Kenca si e maka Ia ertoto. Nah, kenca Ia ertoto, maka lawes me Ia niari kuta-kuta i taneh Galilea guna meritaken Berita Si Meriah. Janah i bas Ia nehken Berita Si Meriah, je pe lit kuasa guna mpelawes setan-setan. Nah, di arah kitab Injil, tentu kitab enda nuriken maka Yesus enda e me Anak Dibata, Mesias. Janah arah perikop enda icidahken uga Ia dem kuasa lako pelawes setan-setan. Rikut jaman si e tentu enda labo orang biasa. Janah arah si enda me maka banci si idah, tapi idah kalak tupung si e, maka Yesus enda ngatakenca si reh i bas Dibata nari. Nah, arah perikop enda tentu pertama iajuk kita lako ngidah pola pelayanan Yesus si jadi acuan ntah pe jadi ikuten selaku kita pe anak-anak Dibata. Maka jenda ndai nina, i bas erpagi-pagi medak. Nah, tentu enda kam pe banci jadi renungenta Gelah kita pe ya perlu pedas medak. Orang tua nai ngatakenca ya, tanda-tanda orang sukses salah sada harus lampas medak. Tanda-tanda orang hidup susah biasana medak nandangi ciger. Nance maka si peduaken ertoto ia. I bas ia erpagi-pagi, sekaligus ope lenga ia ndahiken pelayanenna. Nah, jadi ertoto enda pe min jadi sada kebiaken man kita kalak Kristen. Sebab adi sinin pe gundari, bas kita GBKP, mbue denga ngawan ni perpulungen e lenga bo pang ia ertoto. Tapi adi iangkat enda ka sada topik masalah i bas GBKP enda, ya mungkin mbue kang pendeta tidak setuju gitu ya, tidak setuju. Nggo me ia ngasup ertoto nina. Cuman mungkin bas jelma si nterem lenga ia pang nina. Ya, jadi apakah itu jadi suatu masalah apa tidak ya? Kuakap masalah, tapi ya enda menjadi renungenta. Maka ertoto enda pe perlu i bas awal aktivitas kita tep-tep wari, ntah pe awal tetep kita ndahiken sada-sada dahin. Nah, e maka pelayanan nehken Berita Si Meriah ku kuta-kuta nina ndai. Ya, enda pe sada teladan si itadingken Yesus man kalak Israel, man ajar-ajar, man banta pe. Tentu jadi penungkunen i ja ka nge enda kita enggo ikut i bas barisen pelayanan nehken Berita Si Meriah man kalak si deban. Sebab nina ndai, "Sebab guna si e kap maka aku reh." Tentu enda kam me tugas man banta selaku anak-anak Dibata si enggo ipilih, bangsa pilihen ntah pe si enggo iangkat Dibata kita jadi anak-anakNa, tentu enda kam me jadi perayaken kita selaku kalak Kristen. Si peteluken, isiari Yesus janah ngajar Ia, janah ipelawesNa setan-setan. Nah, jadi kalak si nehken kerna kata Dibata, lit Kesah Si Badia erdahin. Janah Yesus pe enggo nehken maka i bas tep-tep nehken kerna kata Dibata, Yesus erdahin. E maka, situhuna banci jadi enda pe. Kuakap subuk pertua diaken, bage pe ngawan ni perpulungen, mesikel kal situhuna ndatken bagin i bas mpelawes setan. Nah, piga-piga pertua ntah pe pendeta ngatakenca maka pelawes setan itu talenta, karunia. Tapi pernah seminar i GBKP, sekalak pendeta i bas Metodis nari, si erdahin ntah pe dosen i ABRI Sabda ngatakenca maka pelawes setan itu bukan talenta, bukan karunia-karunia. Itu bisa dipelajari, ditekunin. E maka nina, ya, kalau kita mau, ya, rajinlah dalam pelayanan. Dan i bas bagin enda, e ma konteks penginjilen. Maka mbue kang pendeta-pendeta yang bersaksi ketika mereka ditempatkan di desa-desa penempatan awal, di daerah-daerah yang terpencil, mereka mengalami itu. Mengalami itu, mampu melepaskan orang dari kuasa setan. Mungkin mereka juga kena santet, tapi nggak apa-apa. Nah, jadi enda pe jadi man ise pe situhuna, labo saja man Yesus. Tapi kerina ajar-ajar si ngodatken perkuah ate Tuhan, ngaloken Kesah Si Badia, enda pe banci jadi. E maka, adi sinin uga tokoh-tokoh penginjil i bas YouTube, ya luar biasa. Janah labo lit pemeteh kai pe i bas ia sangkaten kerna kata Dibata. Janah piga-piga ada dari Afrika itu ya. Ketika dia berkhotbah, orang kesurupan lepas sendiri. Nggak perlu ditengking. Nah, itu kan karena dahin Kesah Si Badia. Janah kita pe banci kang bage. Marilah. Kata Dibata enda sesuatu yang bisa dikerjakan. Soalna kalak erpengakap maon-maon, kata Dibata enda lo kita ngasup dalinkenca. Nah, itu konsep yang keliru. Kata Dibata enda sesuatu yang bisa dikerjakan. Karena Allah menyampaikan firman ini bukan firman yang tidak bisa dikerjakan, tapi sesuatu yang bisa dikerjakan. Tentu dengan pertolongan Kesah Si Badia. Jadi marilah ula kita lit sada pe ia pengakap, maka kata Dibata labo kita ngasup ndahikenca. Justru karena kata Dibata si ipeseh bas Pustaka Si Badia, si banci ikerjaken manusia. Tentu i bas ia ernalem man Tuhan. Amin.